Helo a chroeso i'r cyflwyniad hwn i Taith Llwybr 2 2025, sef partneriaethau a chydweithio strategol. Yn y cyflwyniad hwn, byddwn yn trafod pwy all wneud cais am brosiect Llwybr 2, pwrpas Llwybr 2, y cyllid sydd ar gael, a byddwn hefyd yn edrych ar enghreifftiau o brosiectau Llwybr 2 llwyddiannus o'r gorffennol. Mae dau opsiwn posib ar gyfer cyllid grant drwy taith o'r enw llwybrau. Mae llwybr 1 yn ymwneud â phrofiad yr unigolion a'i cyfle dysgu o gyfnewidfa ryngwladol. Mae ystod eang o weithgareddau yn cael ei cefnogi ar gyfer dysgwyr a staff gan gynnwys symudiad dysgwyr grŵp ac unigol, yn ogystal â chyfleoedd hyfforddi staff a chysgodi swyddi. Yn ogystal, mae Llwybr 2 sy'n ymwneud â chefnogi partneriaethau rhyngwladol a chydweithio strategol. Mae'r llwybr hwn yn caniatáu i ymgeiswyr ddatblygu, rhannu a gweithredu arferion arloesol mewn addysg sy'n delio efo mater penodol neu flaenoriaeth o fewn eich sector. Mae'r cyflwyniad hwn yn canolbwyntio ar Llwybr 2 yn unig. Dyma'r amserlenni ar gyfer Taith Llwybr 2 2025. Fel gallwch weld ar y sgrin, mae'r galwad am gais Llwybr 2 nawr yn agored ac fydd yn cael canol dydd ar y 6 o Dachwedd 2025. Bydd prosiectau'n dechrau ym mis Mai 2026 a rhaid i gyfnod eich prosiect fod yn 12 mis gyda'r opsiwn o estyn i 14 mis ar y mwyaf. Y rheswm dros hyn fel yr unig opsiwn cyfnod prosiect yw oherwydd hwn fydd yr alwad olaf Llwybr 2 cyn mae taith yn dod i ben yn 2027. Mae buddion cydffiniol i brosiect Llwybr 2 ac mae rhaid i rheini helpu chi i benderfynu a yw eich prosiect yn brosiect Llwybr 2 neu a fyddai'n fwy addas ar gyfer Llwybr 1. Ar gyfer Llwybr 2, dylai prosiectau o'i canlyniadau gydblethu efo blaenoriaethau a pholisïau Cymru yn y sectorau addysg neu ieuenctid. Dylai prosiectau hyn gael effaith bositif ar ddatblygiadau polisi mewn gwahanol sectorau ledled Cymru a thu hwnt os yn bosib. Mae symudiad yn parhau i fod yn rhan allweddol o weithgaredd Llwybr 2, ond nid yw buddion y symudiad i gyfranogwyr unigol yn blaenoriaeth ar prosiectau Llwybr 2. Yn lle hynny, mae symudiad yn hwyluso datblygiad a chymhwysedd canlyniad y prosiect. Felly, mae'n rhaid i chi fod wedi adnabod bwlch, mater neu blaenoriaeth sector a fyddi eich prosiect yn ei ddelio gyda. Mae cydweithrediad a chymorth gan bartner rhyngwladol yn rhan hanfodol o'r prosiect. Felly, mae'n rhaid i chi allu darparu tystiolaeth nad yw'r prosiect yn gallu cael ei ddatblygu gyda sefydliad o fewn Cymru neu'r Deyrnas Unedig. Mae'n rhaid creu allbwn sy'n mynd i'r afael ar bwlch neu'r mater a nodwyd, ac yna mae'n rhaid i lledaenu ledled Cymru i sicrhau effaith a gwerth i sefydliadau eraill. Mae cyllid Llwybr 2 ar gael i'r sectorau addysg ganlynol yng Nghymru. Y sectorau hyn yw ysgolion, ieuenctid, addysg oedolion, addysg bellach ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol. Nid yw sefydliadau addysg uwch yn gymwys i wneud cais am gyllid yn uniongyrchol, ond gallan fod yn rhan o brosiect Llwybr 2 fel partner heb ei ariannu. Mae meini prawf cymhwysedd yn amrywio ar gyfer pob sector, ac felly mae'n bwysig eich bod yn darllen canllaw Llwybr 2 sydd i'w gweld ar wefan Taith. Ond y prif ofynion yw bod sefydliadau wedi cofrestru ac yn gweithredu yng Nghymru, gall sefydliadau ym maes ieuenctid, addysg oedolion ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol sy'n rhan o'r Deyrnas Unedig cyfan gwneud cais am gyllid o hyd, ond bydd angen iddynt ddangos tystiolaeth amlwg a diweddar o gyflawni gweithgaredd yng Nghymru. Dim ond gan sefydliadau gellir derbyn ceisiadau ac nid gan unigolion, felly mae'n bwysig bod uwch aelodau'r sefydliad yn cymeradwyo unrhyw geisiadau sy'n cael eu hanfon at taith.
Dim ond un cais gall taith dderbyn o bob sefydliad fesul sector o fewn pob llwybr. Mae croeso i ymgeiswyr cyflwyno ceisiadau i wahanol sectorau am yr un llwybr, os ydynt yn gymwys, a gallant hefyd wneud cais am bob rownd o gyllid llwybr. Mae gan bob sector ei ddyraniad cyllid ei hun ar gyfer yr alwad llwybr 2, gallwch weld nhw ar y sleid hon. Ar gyfer ysgolion, y cyfanswm sydd ar gael yw £212,000, ar gyfer ieuenctid mae'n £96,000, ar gyfer addysg oedolion yn £64,000, ac yna ar gyfer addysg bellach ac addysg a hyfforddiant cywedigaethol mae'n £126,000. Yr uchafswm ar gyfer unrhyw cais unigol yw £40,000 o bunnoedd. Mae angen i brosiectau llwybr 2 ffocysu ar un neu fwy o'r themau penodol, sef datblygiadau mewn addysg, amrywiaeth a chynhwysiant, a cynaladwyedd a newid hinsawdd. Mae rhai enghreifftiau o bynciau sy'n dod o fewn y categoriau hyn wedi'u rhestru ym mhob categori ar y sgrin fel gallwch weld. Mae cyllid llwybr 2 yn cael ei rannu yn 4 categori gweithgaredd, sef symudeddau, costau staff, rheoli a gweithredu prosiectau, a lledaenu. Nid oes cap ar faint o'ch cyllideb gellir ei ddyranu i bob gweithgaredd, felly chi fel sefydliad sy'n gwneud cais sydd i benderfynu ar y rhaniad yn y cyllideb rhwng pob categori. Gellir dyranu cyllid o'r categoriau hyn hefyd i'r partner rhyngwladol. Mae'n bwysig nodi bod hyn wedi gyfyngu i 30% o gyfanswm cyllideb eich prosiect. Mae edrych ar bob categori cyllideb unigol yn fwy manwl, byddai'n dechrau gyda symudedd. Gellir defnyddio cronfeydd symudedd i anfon pobl o Gymru at eu partner rhyngwladol, ond hefyd i'r partner rhyngwladol anfon cyfranogwyr yn ôl i Gymru os oes angen. Ar gyfer llwybr 2, y disgwyl yw bydd staff yn cymryd rhan mewn symudedd. Fodd bynnag, os oes rheswm, gellir ei gyfiawnhau'n dda pan mae angen i ddysgwyr neu pobl ifanc deithio hefyd i gefnogi datblygiad allbwn y prosiect, yna gellir ariannu hwn hefyd. Nid oes cyfyngiad ar faint o'r gyllideb gellir ei ddyranu i symudeddau, a gall hyd at 50% o'r symudeddau fod i'ch partner rhyngwladol i weithio ar y cyd efo chi yng Nghymru. Ni all symudedd mewnol y partner rhyngwladol fod yn fwy na'r symudedd allanol. Felly mae hyn yn golygu ni allwch ddanfon llai o gyfranogwyr o Gymru at eich partner rhyngwladol nag a gewch yn ôl i Gymru. Mae angen iddo naill ai fod yn swm cyfartal o gyfranogwyr sy'n cael eu hariannu ar y cyfer symudedd o Gymru a'ch partner rhyngwladol, neu fwy o gyfranogwyr o Gymru yn mynd ar y symudedd. Mae'r gronfa symudedd yn cynnwys grant ar gyfer teithio a chynhaliaeth i bob cyfranogwr. Mae'r cyfraddau llawn ar gael yn y canllaw llwybr 2. Dim ond yn y categori gweithgaredd cost staff y gellir cynnwys costau staff a chyfrifir cyflwyniad at y costau staffio sy'n ymwneud yn uniongyrchol â datblygu, creu a lledaenu allbwn y prosiect ar gyfraf ddyddiol, yn unol â'r categori neu lefel y staff. Mae rhoi'n ar gael o fewn canllaw llwybr 2. Nid oes cyfyngiad ar faint o'r gyllideb y gellir ei ddyranu i gostau staff ar gyfer llwybr 2, a dim ond uchafswm o 30% o'r categori gweithgarwch gyllideb hwn y gellir ei ddyranu i'ch partner rhyngwladol. Mae rheoli a gweithredu prosiectau yn darparu ariannu yw'r prosiect sy'n galluogi gweithgareddau prosiect i ddigwydd. Gall hyn gynnwys ariannu dalu, llogi ystafelloedd cyfarfod, lluniaeth, costau hwyluso, cyfieithu ar y pryd ar gyfer cyfarfodydd a chostau gweinyddol. Nid yw'r rhestr hon yn gynhwysfawr a dylid ei gweld fel canllaw gan ei gall llawer o gostau eraill ddisgyn o fewn y categori hwn. Nid oes cyfyngiad ar faint o'r gyllideb gellir ei dyranu i reoli a gweithredu prosiectau, ond dylid nodi na ellir ychwanegu costau staff yn y categori hwn.
Dim ond uchafswm o 30% o'r categori gweithgaredd gyllideb hwn gellir ei ddynanu i'ch partner rhyngwladol. Gellir defnyddio costau lledaenu tuag at unrhyw gostau rhannu a lledaenu all bod yn prosiect ar draws y sector neu sectorau yng Nghymru ac yn rhyngwladol. Rhaid i weithgareddau neu adnoddau lledaenu fod yn rhad ac am ddim i bob cyfranogwr ac aros felly trwy gydol yr amser maent ar gael. Unwaith eto, nid oes cyfyngiad ar faint o'r gyllideb gellir ei dyrannu i lledaenu, ond na ellir ychwanegu costau staff yn y categori hwn. Unwaith eto, dim ond uchafswm o 30% o'r categori gweithgaredd gyllideb hwn gellir ei ddynanu i'ch partner rhyngwladol. Bydd cyllid ar gyfer gweithgareddau partneriaid rhyngwladol yn cael ei cynnwys yn y dyfarniad grant i sefydliadau sy'n gwneud cais llwyddiannus yng Nghymru, a bydd arnynt y cyfrifoldeb i weinyddu'r arian hwn i ac ar ran y partneriaid rhyngwladol. Mae partneriaid rhyngwladol yn gymwys i dderbyn hyd at 30% o'r grant cyfan fel welais o'r blaen, a gwnewch yn siŵr eich bod yn glir yn eich ffurflen cais faint o arian rydych chi'n ei neilltuo i'r partner rhyngwladol, a beth yw'r cyllid ar ei cyfer. Mae gweithgareddau cymwys ar gyfer partneriaid rhyngwladol yn yr un fath â'r sefydliad Cymraeg a gellir neilltuo cyllid o bob un o'r 4 categori cyllideb. Hynny yw symudeddau, costau staff, rheoli prosiect a lledaenu, hyd at uchafswm o 30% o coes cyllideb cyfan. So rydym eisoes wedi edrych ar y prif gategoriau cyllideb sydd ar gael ar gyfer Llwybr 2, ond mae Taith hefyd yn gallu cynnig cyllid ychwanegol i helpu gefnogi ei ymrwymiad i fod yn rhaglen gynhwysol a hygyrch i bawb. Mae Taith yn annog sefydliadau i ystyried opsiynau teithio gwyrdd ar gyfer symudeddau, a lle defnyddio'r opsiynau teithio gwyrdd, megis tren neu rhannu ceir, gallwch wneud cais am arian ychwanegol oddi wrth Taith i dalu am unrhyw gostau ychwanegol sy'n gysylltiedig. Mae cyllid hefyd ar gael i ddysgwyr grŵp teithio i gyrchfannau gadael Deyrnas Unedig fel maes awyr. Ar gyfer cyfranogwyr efo anableddau neu anghenion dysgu ychwanegol, gall sefydliadau ofyn am arian ychwanegol i dalu 100% o'r costau gwirioneddol mwyn sicrhau bod y cyfranogwyr hyn yn gallu cymryd rhan yn y profiad. Yn yr un modd, ar gyfer cyfranogwyr o gefndiroedd difreintiedig, gall Taith dalu hyd at 100% o gostau teithio gwirioneddol sy'n cynnwys pethau fel pasbortau a visas lle bo angen. Ceir gwybodaeth fanylach am hyn yn y canllaw Llwybr 2. Os oes gennych ddiddordeb mewn gwneud cais am gyllid Llwybr 2, mae'r sleidiau nesaf yn dangos rhoi pwyntiau pwysig i ystyried pan fyddwch yn dechrau cynllunio eich syniad am brosiect ac cais am gyllid. Efallai mae'r man cychwyn mwyaf amlwg yw penderfynu ar nodau ac amcanion eich brosiect. Gallai hyn fod yn rhywbeth sy'n berthnasol i'ch sefydliad chi, ac mae'n bwysig iawn bod ymgeiswyr yn nodi'n glir y bwlch, y mater neu'r flaenoriaeth sector bod prosiect yn bwriadu ymdrina. A hefyd egluro sut bydd allbwn y prosiect yn datblygu ac yn ehangu gwybodaeth, dealltwriaeth ac arferion ar draws y sector, neu yn ehangach os yn bosibl. Pwrpas cyllid Llwybr 2 yw cefnogi prosiectau na fyddent yn bosibl heb fewnbwn ac arbenigedd sefydliadau partner tramor. Rhaid i'r ymgeiswyr esbonio'n glir yn y cais sut mae'r partner neu'r partneriaid rhyngwladol yn cyfrannu at ddatblygu'r prosiect mewn ffyrdd na all sefydliadau o Gymru ei wneud. Ystyriwch y gwerth ychwanegol a'r arbenigedd y gall y partner rhyngwladol ei gynnig na fyddai'n bosibl yng Nghymru neu'r Deyrnas Unedig. Fel rhan o'ch cais, bydd angen i chi roi cyfiawnhad dros ddewis y wlad partner penodol hefyd, enghraifft bod y wlad yn cael ei chydnabod fel arweinydd byd, neu mae ganddi hanes cryf o ymarfer yn y maes ffocws hwn.
Prif ffocws prosiect Llwybr 2 yw creu allbwn prosiect o ansawdd uchel, effeithiol, mesuradwy sydd o werthu sefydliadau eraill ar sectorau'n ehangach. Mae angen ystyried y math o allbwn sydd fwyaf tebygol o fynd i'r afael ar angen neu'r flaenoriaeth mae'ch prosiect yn delio â, yn ogystal â'r ffordd orau o rannu'r allbwn i gael yr effaith fwyaf ar eich sector ac yn ehangach lle bod modd. Agwedd allweddol o brosiectau Llwybr 2 yw lledaenu neu rhannu allbwynau eich prosiect a gallwch gwneud hyn mewn sawl ffordd. Fel rhan o gynllunio eich prosiect, mae'n werth ystyried pa un fyddai'r ffordd fwyaf effeithiol o rannu eich gwaith gyda'ch sector a sicrhau ei fod yn cyrraedd cynulleidfa mor eang ac yn cael cymaint o effaith â phosibl. Rhestrir rhoi o enghreifftiau o weithgareddau lledaenu ar y sleid hon. Nawr mae edrych ar esiamplau prosiect Llwybr 2 o'r gorffennol. Gallwch edrych ar wybodaeth cyn prosiectau Llwybr 2 ar ein wefan. Gwybodaeth, ni fyddwn yn ariannu prosiect sydd wedi cymryd lle yn barod. Yn y sector ieuenctid, mae prosiect anododd broblem gyda llwybrau i chwaraeon para ar gyfer pobl anabl a chyfranogwyr a namau cynhenid neu namau caffeiledig. Mae nhw'n datblygu adnoddau digidol sy'n cefnogi pobl i allu nodi amrywiaeth o chwaraeon llwybr para sydd ar gael ar eu cyfer, a darparu proffiliau nam a gofynion sefydliadau wrth chwilio am athletwyr posibl. Yna yn y sector ysgolion, mae yna brosiect cydweithredol rhwng consortiwm o ysgolion Cymreig ac ysgolion cymunedol yn Florida. Mae prosiect yn cefnogi'r cenhadaeth genedlaethol i ysgolion yng Nghymru i ddod yn ysgolion cymunedol ac yn ffurfio elfen allweddol o'r strategaeth ehangach i sicrhau tegwch mewn addysg yng Nghymru. Yn y sector addysg oedolion, ymgeisiodd Diverse Cymru am gyllid i ddatblygu adnoddau gyda phartner yng Ngwlad Groeg sy'n cydnabod anghydraddoldebau sy'n wynebu cymunedau ethnig yn y sector addysg oedolion yng Nghymru. Os oes gennych diddordeb mewn wneud cais am gyllu Llwybr 2, bydd y sleidiau nesaf yn rhoi awgrymiadau ar beth i'w wneud nesaf. Byddem yn awgrymu bod eich camau nesaf fel y ganlyn. Ystyriwch os yw eich prosiectau'n cyd-fynd â themau Llwybr 2 a sut byddem fuddiol i'ch sefydliad a'ch sector ehangach. Mae'n rhaid i chi ddarllen trwy adnoddau a chanllawiau Llwybr 2 i ddeall beth a ddisgwylir gan prosiect Llwybr 2. Sicrhewch fod gennych gymeradwyaeth uwchreolwyr gan fod angen i'w sefydliad wneud cais ac nid unigolyn yn unig. Felly mae hyn hefyd yn golygu bod angen trafod eich syniad prosiect gyda'ch sefydliad ehangach. Os hoffech drefnu cyfarfod 1 i 1 i drafod eich syniad prosiect, neu os oes angen cymorth arnoch i lenwi'r ffurflen ar-lein neu'r cyfrifiannell gyllideb, gallwch drefnu hyn trwy ein gwefan. Rydym yn hapus iawn i gyfarfod ag unigolion gynifer y weithiau ac sydd eu hangen i'ch cefnogi gyda chwblhau eich cais. Neu gallwch e-bostio ymholiadau at taith.cymru i drefnu sgwrs. Ar ein gwefan, fe welwch adnoddau ychwanegol sy'n cynnwys canllaw rhaglen Llwybr 2, ffurflen gais Llwybr 2,
efo cwestiynau ansoddol a meini prawf asesu, canllaw fideo ar-lein ar gyfer defnyddio'r cyfrifydd grant, rhagor o gefnogaeth fideo ar-lein o ddigwyddiadau blaenorol a gynhaliwyd, astudiaethau achos a straeon, yn ogystal â thudalen digwyddiadau penodol sy'n dangos unrhyw ddigwyddiadau sydd ar y gweill. Jyst fel nodyn atgoffa olaf, mae'r dyddiad cae ar gyfer y ceisiadau yw'r 6 o Dachwedd am hanner dydd. Os hoffech gysylltu ag unrhyw un o'r swyddogion rhaglen yn uniongyrchol, dewch o hyd i'r manylion cyswllt ar y tudalen yma.